Оттон Таатта улууһун Чычымаҕар Амма эбэ кэрэ кытылыгар дьаамҥа доруобуйаларынан хааччахтаах дьон өрөспүүбүлүкэтээҕи Хүрбэ биирис бэстибээллэрэ тэрилиннэ. Быйылгы көрсүһүү Тааттатааҕы инбэлииттэр уопсастыбалара төрүттэммитэ 35 сылыгар ананна. 13 улуустан барыта 255 киһи спорт хас да көрүҥэр күөн көрүстэ. Олоххо тардыһыылаах ханнык да түгэҥҥэ ыһыктынан кэбиспэккэ күүстээх санааны өрө тутар дьон сылга биирдэ буолар кэтэһиилээх тэрээһиҥҥэ өрө көтөҕүллэн мусталлар. Дьаам бу күннэргэ дьонунан туолан, оллоон буруотунан унаарыйан күө-дьаа олохтонно. Арылыйа устар Амма эбэ биһигэр тулалыын кэрэкэ дойду күрэх күн үрүҥ күнүн күөрэччи көтөҕөн ыалдьыттарын айхаллыы көрүстэ. 15 сылбын председателлибин, ол иннинэ наар специалист этим. 30 сыллаа юбилейбытын эмме манна наһаа үчүгдүк олох оҥорбуппут. Билин була 35 сыллаа юбилейбит буолла. Хардаана боҕо көрөннөр үөрэн, айылҕабыт үчүгэйэ. Барыттан наһаа довольнайдар, олохтоохтор эмиэ үчүгэй баайдык көрүстүлэр. Доҕоттор көрсүбүт үөрүүлэринэн арыалланан барбыт тэрээһиҥҥэ бастыҥ үлэлээхтэри, ситиһиилээхтэри бэлиэтээтилэр. Бэстибээл чахчы баҕа санааны толорон, Бу илэ көрсүһүү, бодоруһуу, көймөстүбүт санааны сайҕыыр, биир тэҥник суккуллар күннэртэн аралдьытар суолталаах. Нэһилиэккэ дуоба, теннис, ытыы күрэхтэрэ тэриллибит буоллахтарына, дьаамҥа волейболу, дартсы уонна корнхолл диэн сонун оонньууну сэргээччилэр бастыҥы быһаарыстылар. Холобур, быйыл буолла, хэптэ, уже асын тархаһыбыт уже өйүҥҥэттэн уже суохтаан киирэн барабыт. Тоҕо бу эһиилги күрэхтэһиини уже күүппүтүнэн, бэлэмнэммитинэн барабыт. Манна доҕотторбутун кэлэммит көрсүһэбит, суохтаһабыт, холобура кэлбэтэх буоллахтарына тоҕо кэлбэтэ, хайдаабыттары диэммит химми бу туохтарын тэрилтэлэрин биэрин обществоларын дьоннорун көрсөммүт ыйыталаабыт хэптэ постоянно. Икки күннээх күрэхтэһии түмүгүнэн Нам улууһун хамаандата кыайыы өрөгөйүн биллэ, Таатта улууһа иккис, Уус Алданнар үһүс миэстэлэри ыллылар. Жанна Бурмистрова, Таатта.